Srangsalo Tipra Mothani Khorokbwrwi MLA Rokno Twiwi Kaisa Nangkukmani Kokchap Panda Khlaikha Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha Phiya Bobo Issuno Twiwi Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha bai Kokchap Panda Khlaikha Tipra Mothani MLA Rok Abono Twiwi wngkhorwi Phaiya ko Bisingni Koktwma Edisi Songbarni talni shikango BJP bai Tipra Mothani adongroni bisingo tunglok tongkhorni jorao Tipra Mothani Khorokbwrwi MLA Rok bai Srangsalo Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha Kokchap Panda Khlaimani party mungno twi Hasteni thungkrung tongkhoro nuksakha ufla kafla Phiya ba Kokchap Panda paimani yagulobo Edisi Songbarni shikango tamuno twi BJP hapangtei Mothani Khorokbwrwi MLA Rokni bisingo khlaijaka Kokchap Panda Abono twi Bisingni Koktwma khananani bagui khunju pehelaijak Hasteni kebungnai bodolni adongrok Srangsalo Kaisa Yagulo Kaisa Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Sahani tongthai nogo thangi soika Tipra Mothani MLA Rokni malkhung Tipra Mothani Khorokbwrwi MLA Hasteni Mantri Okra Prof Dr Manik Saha bai malainani thangmani Koktwma mankheno Mantri Okrani quarter nok buskango uthum laikha Koktwma thumnai rok Phiya ba Koktwma thumnai rokno nugui Khoroksa MLA phano bathakliya Aboni bagui kebo bai kok saimanliya Koktwma thumnai rok Bureau Report, Chini Khorang.